On dit qu'il n'y a rien de plus pur qu'un baptême. Ce matin-là, à Red Creek, la pureté se mua en honte et le silence d'une femme fit trembler tout un village. Les vitraux jetaient sur les bancs de bois des éclats rouges et dorés. La lumière du printemps filtrait à travers la poussière suspendue, comme une prière muette. Les femmes tenaient leurs nourrissons emmitouflés de blanc, les hommes gardaient la main sur leurs épaules, fiers et droits. La chorale venait de s'éteindre, laissant flotter un silence presque sacré, plein d'attente. C'était le jour des baptêmes, le moment où chaque nom montait vers Dieu, porté par l'eau bénie. Seul, au bout du banc, Junipea y serrait contre elle son petit Nathan, un garçon d'âge sans grave peine 1 an. Sa robe bleue, reprise 1000 fois, portait les marques d'une vie trop lourde. Ses doigts tremblaient en caressant la couverture qu'elle avait tricotée, nuit après nuit, pour tromper la solitude. Aujourd'hui devait être leur jour, leur commencement, leur appartenance. Mais quand le pasteur s'approcha, son regard s'assombrit doucement. « Je suis désolé, Missaï, murmura-t-il. La tradition exige la présence du père ou d'un parrain. Sans homme à vos côtés, je ne peux bénir l'enfant. » Junipé cligna des yeux, 2 fois, incapable de répondre. Le monde autour d'elle sembla se dissoudre. Le pasteur posa la main sur la Bible, puis s'éloigna. Elle resta assise, les bras serrés autour de Nathan, comme pour le protéger de tout ce qu'elle ne pouvait nommer. Il gémit faiblement, cherchant le réconfort de son sein. Autour d'eux, les chuchotements s'élevèrent, acérés comme des aiguilles. Encore seule, évidemment. Pauvre petit, né sans père, elle n'aurait pas dû suivre son mari jusqu'à la mort, dit une autre voix. Chaque mot la frappait en plein cœur. Ses joues brûlaient, sa gorge se serrait. Elle leva les yeux vers le crucifix au-dessus de l'autel. Le Christ de verre la regardait, impassible, ses bras ouverts sur un monde qui ne pardonnait rien. « Tu nous vois, Seigneur » pensa-t-elle. « Où sommes-nous déjà oubliés ?» Nathan tira sur sa manche, babillant quelque chose d'innocent. « Tu n'as rien fait de mal, mon ange, murmura-t-elle. Tu mérites d'être accueilli, toi aussi. » Mais il n'y avait personne pour se tenir à leur côté. Alors elle leva les yeux et le vit. Tout au fond de l'église, debout dans l'ombre des poutres, Callum Vance observait la scène. Grand, taillé comme la forêt elle-même, le manteau encore marqué de résine, la barbe sombre et le regard d'un homme qui ne prie plus. On disait qu'il avait perdu sa femme et son fils à la fièvre, 3 hivers plus tôt, et qu'il avait enterré sa foi avec eux. Nul ne lui adressait la parole, pas même le pasteur. Junipé se leva. Ses jambes tremblaient, mais elle marcha. Chaque pas résonnait dans le silence comme un défi. Les têtes se tournaient, les murmures redoublaient. Quand elle atteignit le fond de la nef, il abaissa lentement le regard vers elle. « Excusez-moi, dit-elle d'une voix presque éteinte. Pouvez-vous prétendre être le père de mon fils? Juste pour aujourd'hui? Sinon, le pasteur refusera de le baptiser. » Le silence qui suivit sembla infini. Callum resta immobile, les bras croisés. Puis ses yeux tombèrent sur l'enfant. Nathan le fixa, calme, le pouce à la bouche. L'homme soupira, un souffle rauque, et hocha simplement la tête. Junipé eut la sensation que l'air lui revenait enfin. Ensemble, ils marchèrent vers l'autel. Chaque pas faisait taire un murmure, chaque regard s'inclinait. Le pasteur leva les yeux, surpris, mais ne dit rien. « Prenez-vous cet enfant pour le vôtre, devant Dieu » demanda-t-il, la voix un peu tremblante. « Je le prends » répondit Callum. Le ton était grave, sûr, sans hésitation. Le silence qui suivit fut plus fort que les cloches. Junipé ferma les yeux, une larme coula sur sa joue. Elle ne la repoussa pas. Pour la première fois depuis des mois, elle ne se sentait plus seule. Quand le dernier cantique s'éteignit, l'église reprit son souffle. Junipé rangeait le linge du baptême, berçant Nathan endormi. Elle espérait partir discrètement avant que les langues ne recommencent. Mais une ombre se glissa devant elle. Callum était là. Sans un mot, il tendit les bras et prit doucement Nathan. Le geste était naturel, presque tendre. « Votre chariot est trop petit pour 2, dit-il d'une voix basse. Le mien connaît la route. Je vous ramène. » Junipé voulut refuser, mais aucun son ne sortit. Il s'éloignait déjà, ses longues enjambées sûres et calmes. Elle le suivit, sans comprendre vraiment pourquoi. Derrière l'église, son vieux chariot les attendait, couvert de poussière. Il déposa Nathan sur une couverture usée, ajusta le tissu pour le protéger du vent, puis tendit la main vers elle. Junipé hésita un instant, puis la prit. Le vent d'avril fit tinter la cloche au-dessus du porche. Et dans ce son clair, quelque chose venait de commencer, ou peut-être de renaître. Il suffit parfois d'un seul geste pour réveiller tout ce qu'on croyait mort.
Ce matin-là, dans le balancement d'un vieux chariot, un homme qui ne priait plus sentit à nouveau battre son cœur. La main de Callum était dure, creusée de cicatrices, mais son étreinte, elle, demeurait douce. Il aida Junipé à monter sur le banc du chariot et ne lâcha pas sa main avant qu'elle soit bien assise. Puis, d'un claquement de rênes, les chevaux s'ébranlèrent. Le vieux véhicule grinça, roulant sur la terre sèche de Red Creek. Les lilas embaumaient l'air. Les clôtures usées défilaient, témoins silencieux des saisons passées. Aucun mot ne fut échangé. Seul résonnait le bruit des sabots, le souffle régulier du vent et la respiration tranquille de Nathan endormi. Junipé fixait la route, mais ses pensées tourbillonnaient. Elle jeta un regard discret à Callum. Quand l'eau bénite avait touché le front de son fils, elle avait vu ce léger tremblement dans ses mains, cette tension dans ses épaules, cette douleur qu'il essayait de cacher derrière ses yeux d'acier. « Vous y avez cru, autrefois, n'est-ce pas » demanda-t-elle doucement. Il ne répondit pas tout de suite. Le chariot avançait sur un sentier bordé d'arbres, les ombres glissant sur son visage comme des souvenirs. Puis, d'une voix rauque, il murmura « La foi n'a jamais sauvé ceux que j'aimais ». Les mots tombèrent entre eux comme une pierre dans un puits. Junipé baissa les yeux vers Nathan, toujours emmitouflé dans la couverture qu'il avait prêtée. Les branches se rejoignaient au-dessus d'eux, formant une voûte que la lumière traversait par fragments. Soudain, la roue heurta une ornière. Le chariot tangua. Nathan gémit. Ses petites mains s'agitèrent dans le vide. Avant même que Junipé ne bouge, Callum tendit la sienne, ferme mais douce. Le bébé attrapa instinctivement son doigt et le serra avec une force surprenante. Junipé se figea. Son fils, cet enfant qui pleurait à chaque voix étrangère, tenait cet homme inconnu sans peur, sans hésitation. Callum baissa la tête, les yeux humides, la mâchoire serrée. Il détourna le visage, mais Junipé vit le frémissement de sa gorge, la tension d'une émotion longtemps retenue. Elle ne dit rien. Parce qu'à cet instant, quelque chose venait de naître, sans mots, sans promesse, juste dans le contact d'une main d'homme et d'une main d'enfant. Sous le vaste ciel du Wyoming, un lien fragile, presque sacré, venait de se tisser. Un peu plus tard, le chariot s'arrêta devant une petite cabane posée au bord d'une colline. Une maison simple, d'un étage, aux planches grisées par le temps. Sur le perron, 2 chaises dépareillées et un carillon fait de vieilles cuillères tintaient dans la brise. « Je peux vous préparer du thé » proposa Junipé timidement. Callum hocha la tête, jetant un regard vers l'enfant endormi dans ses bras. Il la suivit jusqu'à la porte. Junipé glissa la clé, poussa le battant. À l'intérieur, la lumière dansait sur les rideaux de lin. Une odeur de pain et d'herbe séchée emplissait l'air. Le foyer, froid depuis l'aube, semblait attendre qu'on y rallume le feu. Callum resta un moment sur le seuil, figé, comme s'il doutait d'avoir le droit d'entrer. Junipé le remarqua. « Vous pouvez venir » murmura-t-elle. Il se baissa pour passer la porte. Ses pas lourds résonnèrent sur le plancher. Junipé alluma le poêle, y posa la bouilloire. Le sifflement de l'eau remplit la pièce. Ses mains tremblaient légèrement, trop de choses, trop vite. Nathan remua, cherchant le chaud de ses bras. Mais avant qu'elle n'ait le temps de le prendre, Callum ajusta le bébé dans les siens. « Je m'en occupe » dit-il simplement. Junipé s'arrêta, stupéfaite. Ce n'était pas le geste maladroit d'un homme peu habitué aux nourrissons. Non. Il le tenait comme s'il l'avait déjà fait 1000 fois, la tête soutenue, le dos calé, le regard attentif. Nathan poussa un petit soupir, agrippa le bord du manteau de Callum, puis posa sa joue contre sa poitrine. Junipé sentit quelque chose se fissurer en elle. Son mari n'avait jamais eu cette chance, il était mort avant la naissance de leur fils. Nathan n'avait jamais connu de bras paternels. Et voilà qu'un étranger, un homme brisé, le berçait avec une tendresse qu'elle croyait disparue du monde. Callum se dirigea vers le berceau, posé dans un coin. Il se pencha pour y déposer doucement l'enfant. C'est alors qu'il aperçut, à côté, un petit cheval en bois, fendu en deux, inachevé. « Il ne l'a jamais terminé » murmura Junipé. « Mon mari l'avait commencé quand je lui ai annoncé ma grossesse. Il est tombé malade peu après. » Callum s'accroupit. Ses doigts effleurèrent le jouet, suivant la fissure du bois comme on suit une cicatrice. Son visage se durcit, mais pas de colère, de respect. Il prit le cheval dans ses grandes mains, le souleva avec précaution. Le silence se fit lourd et doux. La bouilloire chantait doucement. Nathan dormait, paisible. « Est-ce que ce serait permis » demanda Callum, la voix basse. Junipé fronça les sourcils. « Permis de quoi » Il releva les yeux vers elle. « Si je le réparais. » Elle le regarda longuement, sans répondre.
Le feu crépitait, la lumière dorée effleurait leur visage. Et dans ce silence suspendu, la réponse n'avait pas besoin de mots. Certains hommes se cachent pour fuir le monde. D'autres s'y cachent pour recoller ce qu'il a brisé. Et ce matin-là, à Red Creek, un homme reparaissait avec un cheval de bois et un cœur qu'il croyait mort. Junipé le regarda vraiment, pas seulement l'homme, mais ce qu'il portait en lui, la rugosité des mains, la douleur muette dans les yeux, la patience de celui qui répare au lieu de fuir. Elle hocha la tête doucement, se détourna vers le poêle avant que les larmes ne montent. 3 jours plus tard, on frappa à la porte. Ou plutôt, non, il ne frappa pas. Callum était simplement là, debout au bord du perron, tenant dans ses bras un paquet enveloppé de toile de jute. Junipé ouvrit, Nathan sur la hanche. Lorsqu'elle vit ce qu'il apportait, son souffle se coupa. Le petit cheval à bascule. Entièrement réparé. Les pattes retaillées, le bois poncé, le vernis couleur miel brillant sous la lumière du matin. Callum entra, sans un mot, et posa doucement l'objet près de la cheminée. Nathan, ébahi, émit un cri de joie. L'enfant trotta maladroitement jusqu'à lui, posa ses mains potelées sur le jouet et éclata de rire en le faisant bouger. Callum resta debout, silencieux, mais son regard vacilla un instant, celui d'un fantôme redevenu vivant. Dès ce jour-là, il revint souvent. D'abord pour réparer la rambarde du porche, puis la pompe à eau, puis le potager envahi d'herbes folles. Il ne restait jamais longtemps, ne disait presque rien. Mais chaque fois, Nathan rampait vers lui, babillant d'un bonheur franc, et Callum s'accroupissait pour le laisser grimper sur ses genoux. Parfois, il travaillait d'une main, tenant un marteau ou un couteau de sculpture, et de l'autre, il gardait l'enfant assis contre lui, le regard perdu vers la lisière des bois. Le village, bien sûr, par là. Elle s'est déjà trouvé un nouvel homme, lui? Celui qui a juré de ne plus aimer depuis la fièvre? Ce petit, on dirait le sien plus que celui du mort. Junipé entendait tout. Au marché, à la boulangerie, sur le chemin du puits. Mais elle ne détournait plus le regard. Pas parce que les mots ne blessaient plus, simplement parce que Callum, lui, ne fuyait jamais. Quand les murmures s'élevaient, il gardait la tête droite, posait son chapeau sur la poitrine et marchait à ses côtés. Sans honte. Sans justification. Un après-midi, alors que Nathan dormait sur une couverture, Junipé sortit sur le perron. Sous le grand saule, Callum sculptait un morceau de bois. « Qu'est-ce que vous fabriquez, cette fois » demanda-t-elle avec un sourire timide. Il leva la pièce, la fit tourner entre ses doigts, un minuscule chariot, aux roues mobiles, finement gravé. Sur le flanc, un nom. Nathan. Junipé sentit sa gorge se serrer. « Vous n'avez pas à faire tout ça, murmura-t-elle. « Je sais, répondit-il simplement. Mais j'en ai envie. » Les jours passèrent ainsi, rythmés par le bruit du vent et le rire d'un enfant. Un soir, alors qu'il rabotait une poutre, Callum dit doucement. « Tant qu'il voudra de moi ici, je resterai. » Junipé, à l'intérieur, lavait la vaisselle. Elle s'arrêta, les mains figées dans l'eau. Elle ne dit rien, mais ses yeux se remplirent de cette lumière rare qu'on croyait perdue. Le soir suivant, sur le seuil, elle balaya lentement. « Ils disent que vous prétendez être quelqu'un que vous n'êtes pas, lança-t-elle sans se retourner. Callum resta un instant silencieux. « Peut-être qu'il se trompe, répondit-il enfin. Peut-être que je ne fais que le devenir. » La tempête arriva le dimanche d'après. Le ciel, lourd et gris, s'abattit sur les collines. Nathan pleurait sans arrêt, brûlant de fièvre. Junipé posa la main sur son front, la chaleur lui glaça le sang. Elle tenta les infusions, les linges frais, les prières. Rien n'y fit. « Callum » cria-t-elle, affolée. Il surgit presque aussitôt, trempé de pluie. Il enveloppa le bébé dans une couverture, le souleva contre sa poitrine. « On va chez la sage-femme, tout de suite. »« Par les bois ? À 7 heures ? Je le porte. Suivez-moi. » Ils s'enfoncèrent dans la nuit, le vent fouettant leur visage. Callum avançait vite, sûr de lui, la pluie ruisselant sur ses épaules. Junipé courait derrière, le souffle court, priant pour que la forêt les laisse passer. Chez la sage-femme, la lumière tremblotante d'une lampe les accueillit. L'enfant fut déposé sur le lit, les linges humides appliqués sur sa peau brûlante, les herbes broyées, les murmures de prière qui se mêlaient à la tempête. Des heures passèrent. Puis, soudain, un son faible, incertain. Nathan ouvrit les yeux. Ses lèvres bougèrent. Il tendit la main vers Callum. « Ah !» Le mot resta suspendu, éclatant, irréel. Junipé porta la main à sa bouche. Callum, lui, ne dit rien. Il posa simplement sa paume calleuse sur la sienne. Leurs doigts se nouèrent, tremblants.
Entre eux, un souffle, une promesse muette. Quelque chose de plus fort que le sang. 3 jours plus tard, Callum revenait encore, avec des planches neuves sur l'épaule. Il refaisait la porte. En silence, méthodique. Le vieux bois fatigué tombait morceau par morceau. Il mesurait, découpait, ajustait, ponçait. Junipé le regardait depuis le perron, Nathan endormi sur ses genoux. L'odeur du bois se mêlait au parfum du thé. « Pourquoi continuez-vous à réparer ce qui ne vous appartient pas » demanda-t-elle doucement. Il passa le rabot sur la planche, sans lever les yeux. « Peut-être parce que j'aimerais que ça le soit. » Junipé baissa le regard. Nathan, dans ses bras, imitait déjà ses gestes, frappant le bois de sa petite main. « Regarde, maman, il apprend. » Quand la porte neuve fut posée, Callum la testa doucement. Elle se ferma sans un bruit. Nathan rit et tapa des 2 mains. « Boum !» cria-t-il. Callum rit à son tour, tapotant le bois du bout du doigt. « Comme ça, partenaire. » Junipé éclata de rire, un son clair qu'elle ne se souvenait plus avoir entendu sortir d'elle. Alors, silencieuse, elle lui tendit un petit paquet de tissu. Il l'ouvrit. À l'intérieur, un carré de lin brodé à la main. 3 mots, en fil bleu. On dit qu'il faut perdre une fois de plus pour comprendre ce qu'on a trouvé. Cette nuit-là, à Red Creek, la pluie allait laver les derniers doutes et tout ce qui restait d'un passé mort. Il replia doucement la toile brodée, une seule fois, puis la glissa contre son cœur. « Je n'avais jamais rien eu qui mérite d'être gardé, » murmura-t-il. Les jours se firent plus doux. Callum nourrissait les poules sans qu'on le lui demande, réparait la marche fendue du perron, portait l'eau quand le dos de Junipé se plaignait. Il partait toujours avant la tombée du soir, mais une autre cadence s'était installée, celle d'une maison qui battait à 2 cœurs. Un après-midi, alors qu'il arrosait les chevaux, une ombre s'étira derrière lui. Un homme, large d'épaules, les traits durs, les mêmes cheveux sombres que Junipé. « Samuel Aïe, dit-il. Le frère. »« Je m'en doutais, » répondit Callum. Samuel avança d'un pas. « Quel jeu joues-tu, Vance ? C'est une veuve, pas ta femme. Tu ne peux pas t'inviter comme ça. » Callum ne broncha pas. Il tourna simplement la tête vers la cabane. Junipé était là, dans l'encadrement de la porte, Nathan sur la hanche. « Peut-être, dit Callum posément, que tu devrais lui demander ce qu'elle veut. » Samuel se tut, puis s'en alla sans un mot. Le soir, Callum se tint sur le perron, prêt à partir comme toujours. Junipé venait d'endormir Nathan, le souffle de l'enfant vibrait encore contre sa poitrine. Elle sortit, s'appuya contre la porte. « La porte ne grince plus, murmura-t-elle. Un sourire effleura la bouche de Callum. « Mais, ajouta-t-elle d'une voix tremblante, j'attends encore le bruit. » Il s'immobilisa. « Tu veux que je reste ?» Elle acquiesça, les yeux brillants de larmes. Alors il entra. Cette fois, il ne repartit pas quand le soleil disparut. Mais Red Creek était trop petit pour cacher un bonheur naissant. Les rumeurs s'étendirent comme la poussière. D'abord des murmures à l'épicerie, puis des regards détournés à l'église. Une vieille dame lâcha un sourire acide. « Il t'aide beaucoup, ma chère. On pourrait croire qu'il y a plus que de la charité. » Et un matin, Miss Alco, l'institutrice, vint jusqu'à la cabane. Son chignon gris serré, un châle plié dans les bras. Elle le tendit à Junipé, pour le petit. Un enfant mérite un vrai nom et un vrai père. Junipé resta figé, incapable de répondre. Elle referma la porte, les doigts tremblants, puis s'y appuya de tout son poids. Dehors, Callum rentrait du pré, Nathan sur la hanche. Il ne posa aucune question. Il plaça le garçon sur la selle du vieux cheval, le maintenant d'une main ferme. « Droit, petit. Tu as déjà les jambes d'un cavalier. » Nathan rit, agrippé à la corne. Callum s'écarta d'un pas, assez près pour le rattraper, assez loin pour lui laisser croire qu'il volait. Ce soir-là, Junipé remarqua la pancarte neuve devant le perron, « Maison de Nathan ». Chaque lettre taillée à la main, maladroite mais profonde. Dans la cuisine, une autre surprise, une petite chaise, à la taille du garçon, polie et solide. Le nom de Nathan y était gravé. Elle balaya la pièce du regard, le rideau raccommodé, la porte refaite, les bottes de Callum alignées près de l'entrée, la pile de bois bien rangée, le sifflement tranquille du matin. Tout portait son empreinte. Si c'est du mensonge, souffla-t-elle, qu'il ne s'arrête jamais. Les jours doux dorèrent les collines. Nathan apprenait à marcher, vacillant, obstiné. Callum taillait les piquets de clôture non loin, le regard toujours posé sur lui. Junipé sortait le linge quand le petit trébucha. Un cri perça l'air. Elle lâcha le panier. Nathan. Mais Callum était déjà là.
Il s'agenouilla, bras ouverts. Viens, mon grand. Tu n'as rien. Allez, encore. Nathan tituba, puis se jeta contre sa poitrine. Callum le serra fort, lui caressant le dos jusqu'à ce que les sanglots s'apaisent. Juniper resta sur le seuil, figé, la gorge serrée. Callum leva les yeux vers elle. « Je ne veux plus faire semblant, dit-il simplement. Il n'y eut ni musique, ni miracle. Juste le murmure du vent, la plainte du moulin et le cœur d'une femme qui cessait enfin d'avoir peur. Pour la première fois depuis la mort de son mari, Juniper ne survivait plus, elle vivait. La tempête éclata sans prévenir. Les éclairs fendaient la nuit, la pluie martelait le toit. Juniper berçait Nathan, pris de terreur et de pleurs. « Chut, je suis là, mon ange. » Mais l'enfant hurlait, tremblant. La porte vola soudain contre le mur. Callum, ruisselant d'eau, debout dans le cadre, les yeux brûlants, la chemise collée à la peau. « Donne-le-moi, cria-t-il par-dessus le tonnerre. Juniper, haletante, lui tendit le petit corps en pleurs. Il prit l'enfant contre lui, le couvrit de sa veste, posa sa joue contre son front. « Ce n'est rien, mon garçon, je suis là maintenant. » La foudre éclaira la pièce. 3 silhouettes figées, une femme, un homme, un enfant dans la lumière blanche du ciel fendu. Et dehors, le monde hurlait, mais à l'intérieur, pour la première fois, il y avait un foyer. On croit toujours que la fin d'une tempête, c'est le calme. Mais parfois, c'est seulement le début de la vérité. Le tonnerre roulait au-dessus des collines, la pluie battait contre les vitres comme une marée furieuse. Dans la petite cabane, Callum tenait Nathan serré contre lui, sa main large couvrant presque tout le dos de l'enfant. Juniper s'agenouilla près du feu vacillant, ajoutant du bois, les doigts tremblants. L'eau s'infiltrait sous la porte, serpentant sur le plancher. « Il a peur » murmura-t-elle. « Non » répondit Callum d'une voix basse, « il ressent ce que nous ressentons. » Le bébé pleurait encore, le visage enfoui dans sa poitrine. Callum se mit à fredonner. Une mélodie lente, rauque, oubliée depuis des années. Juniper leva les yeux. « C'est une berceuse ? Celle que ma femme chantait. Avant que la fièvre ?» Il s'interrompit. Le feu se remit à crépiter, la pluie frappa plus fort. Nathan s'apaisa peu à peu, ses sanglots s'éteignant dans la chaleur de ce torse trempé. Juniper, à genoux, observait cet homme qui avait tant perdu et qui pourtant savait encore consoler. Le temps s'étira, puis la foudre frappa un arbre tout proche. Le choc fit trembler les murs. Juniper se précipita vers la fenêtre. À travers la pluie, elle vit la grange, le toit venait de s'embraser. « Callum !» Il posa l'enfant dans ses bras. « Reste ici, ne bouge pas. » Et il sortit sous la pluie, courant dans la boue jusqu'à la grange. La flamme léchait déjà les poutres. Il s'y engouffra sans hésiter. Juniper cria son nom, mais le vent emporta sa voix. Les minutes furent interminables. La pluie mêlée de cendres, le feu qui crachait des étincelles dans la nuit. Puis, enfin, une ombre apparut. Callum, le visage noirci, un poulain entre les bras. Il chancela, tituba jusqu'au porche. Juniper accourut. « Tu es fou, Callum. » Il sourit faiblement. Il était enfermé, comme moi, autrefois. Il s'effondra presque à genoux. Juniper l'aida à entrer. Ses mains tremblaient en retirant sa chemise détrempée, en nettoyant les brûlures. Le silence tomba, seulement brisé par le souffle du vent et les pleurs endormis de Nathan. « Pourquoi fais-tu tout ça ?» murmura-t-elle. Il leva les yeux, le regard clair malgré la fatigue. « Parce qu'avant vous, je survivais. Maintenant, je vis. » Juniper resta immobile, le cœur battant. Ses doigts trouvèrent les siens, calleux et brûlants. La tempête, dehors, s'éloignait lentement. Les jours suivants furent étrangement paisibles. Le ciel lavé, la terre saturée d'odeurs de pain et de pluie. Callum réparait encore la grange, malgré les bandages. Nathan trottait partout, riant, trébuchant, revenant toujours vers lui. Le village continuait de parler, mais leurs mots glissaient comme la pluie sur le toit neuf. Une semaine plus tard, Juniper fut réveillée par le bruit familier du marteau. En sortant, elle le vit sculpter une planche neuve. Dessus, il grava lentement des lettres, « Famille à Ivance ». Elle porta une main à sa bouche, incapable de parler. Il leva les yeux vers elle. « Ce n'est qu'un nom, dit-il doucement. Mais j'aimerais qu'il reste. » Elle s'avança, prit sa main, la posa contre sa joue. « Alors reste, toi aussi. » Ce soir-là, ils soupèrent ensemble. Nathan s'endormit sur les genoux de Callum, les doigts accrochés à sa veste. Le feu brûlait bas. Dehors, les grillons chantaient. Juniper prit une profonde inspiration. « Tu sais, Callum,
Je crois que Dieu t'a ramené ici. Pas pour réparer ma maison, mais pour réparer ce qu'il y avait en toi. Il esquissa un sourire. Peut-être qu'il savait que j'aurais besoin de vous deux pour y arriver. Elle posa la tête contre son épaule. Pour la première fois, elle ne pensa ni à ce qu'elle avait perdu, ni à ce que les autres disaient. Seulement à ce qu'elle avait devant elle, une table, un feu, un homme, un enfant. Une vie. Quand elle se leva pour border Nathan, elle aperçut quelque chose dépasser de la poche du manteau de Callum. Le petit carré de lin, usé, mais intact, revient vivant. Il l'avait gardé. Chaque jour. La lune filtrait à travers les nuages, éclairant la cabane. Junipé resta un instant à la porte, écoutant les respirations calmes derrière elle. Puis elle souffla la lampe. Au dehors, le vent glissa entre les arbres, porteur d'une odeur d'herbe et de bois humide. Red Creek dormait. Et pour la première fois, plus personne n'était seul.